Hai lamstogo ani aroiha YouTube channel ani blog dra chicken sa blog drang nong jokonogo lamstogo tini aroiha blog khaiha tanlai rine katal naini hnai Christmas rine katal goja hai khana tidina lagi tino odi khna nainai thangai aro khas kang khaida titilai no groi tabak su go suna sunindra phaiyo nadi sini su mela ayu kolo khlaiयै tàu cả thang dong ngơ lại bờ mai sao tới mai sao giặc tới bờ ayu kolong koin tong thong ang kai tuần thani yo ang sana này đi người đó bạc hai muốn cú phong ha ya cùng bơ sơ khăm ya bani hello nè hi hindi Hai. Bo khati thanai guri ki habo para joto siring siring ta bo khati thanai jolna nadi sinilla sinta lamro nuito ha yes nadi ani mulai khimani ekdom yonte chicken khlai khai dong ha tan ha ekdom hamse hamya naidi bare obostha mo ba thap khakla khne ang wan sogo ira tong bakhur line bakhur khaisa I line hlai bakhur jalbai madum ha tanin lai tok habai yetra go bini bagai jalbai dumoi resak jadi ekdom handia wati manjagai irong ha dua phangdra muilok sarjak yang khum kaijak ni solai tong ha naidi dua phangdra se biya mela ong basidang khlaiयै geseng rejak satangai ani khetra rogo bari tong ha khum lai arai fili harai obostha khlai rejak khaidi thaina samia alai sa tata bye bye hati thani nai jual jak lagi ani khundra ani paranglani bitang tongo khai tongo tete bam laiयै tabal hati thani nise jual jak ready ong jak ani khum se rogo mela himlai tongo jek rogo mel khasi te ja hayong bumang hayong moni bumang laisa moni bumang nelin na ayam pipa guys tal nung to ha him to tal nung lai ma him phu mela nai di ekdom narasara into ha tal nung zaha dokan soyani sanjak dokan kanarong jak ai chatui na thai to thakrok bukring bagai tini ekdom khumjorok kanjak ya khumjorok lape ngoin to ha dokan already sopai ha tabok ha Papa mela ya serap tak. Madu shopper. Naidi tabok ang hati ni sobayai ta mandila hanlai nong nang thluk nai ila tong ladu bosta kani ngajak thok tongo manglai kokeleng bathai ngajak ang manglai cream ko night cream bai au mis salgor ma night cream bai au mis phile jipha roma phile ila tongo anajak apina najak berma tongo motong desi alu kokleng bai gurok sani arang khoi nan sring pasam nai di thok kokleng bathai nai di guys nan khoi na khena nai di kokleng datang desi alu berma anasak dari ladu tabok mai moi song nai snai di pangkas apoma
tini desi akan nanti hinai mani kaya tani lain nong ni borobo high pressure ong mani bagai pressure badesa kala arok sota tu ini shaw mang surok saya hanai to phano ang ko sa ni musung mani pai mata ha to phaw mo ka thang se thi nai di kai tongo thong nai mo bo je pu ala halai thi ka thang ka halai bo thong nai hini wan sokti sini yang desi manani halai je pu pokher khur sipurok se bamrok khole se mano ai pathya mania soje halai mati rong no sai tong thai lang tau mono ruai pangki ha tarpore tutong dro ruai ibu kut rimi rong no mono rimi rong sui khai tarpore songsi ai nai tong dis sa kani blog no te comment khlai shati noglai ana thok sati na thok sati tabo khlai laddu sanaya muirok saramoi ana ji thalok saram palaisa abai sani bai tabo laddu sani nai asa tu chamang sa sang ten buah anten na hasap tika sing kesang itu tak itu siapa saya buat kesang kesapian tu tak nah kawa ada kita lumayan karena ini budbar service pada to ani husband musbah ha moro mela comment saya ani husband pun na mar tabo a thok serja ang na tabo muito nilai nabi orang lain सब समय मोबाइल निकाला जाए और निकाला सजाएं तो सिलिप प्रो अंतो anak tadi baik anak kalau sering dah kalau kamu dulu baik